unboxing blind box Una Baby volume 2. Wow, ini isinya ada 1, 2, 3, 4, 5, 6 pieces dong. BTW ini harganya murah banget, aku beli cuma 100 ribuan aja loh. Kira-kira buka yang mana ya? Yang ini aja deh, yang tengah. Oh my god, ini ada secretnya dong. Dan ini nama karakternya guys, semoga secretnya nyelip. Wow, oh my god, ini dapat cardnya. Kira-kira aku dapat yang mana ya? 1, 2, 3, tara! Oh my god, lucu banget. Ini aku dapat si hijau imut ini nih. Lihat guys, jadi plushie ini tuh bisa jadi dompet koin juga. Oh my god, aku dapat karakter utama dong. Next buka yang mana lagi ya?